mga silingan Diyos nun ilang pamilya, mura og korek tanawon, bitbit pa og Biblia. Balaan nga tanawon halos kada adlaw mo simba, pero ilang silingan halos ilang mga kontra. Kay libakiraman chismosa mga tabian, mga mata pobre hinawayon mga sungayan. Hinimbang mangtas, kusog mamalikas, kusog manglibak, traidor murag si Judas, daghang silingan, Diyos nun nga sungayan. Hinimbang mangtas, kusog mamalikas, kusog manglibak,